Manghjoni è scrucconi, ne cunniscia di manca, di diritta. Ma avà ci sò dinò i manghjoni novi. Nanzu era naziunalistu, hà militatu, hà manifestatu, ma quessa era nanzu. Faut savoir évoluer. Un ghjornu, l'immobilieru hà splusatu in Corsica è s'hè avvistu ch'ellu vulia esse riccu. Hè diventatu l'amicu di i merri. Il y en a qui nous comprennent. S'hè fattu prumutore immubiliare. Cum'è l'altri, s'hè messu à custruisce n'importa induve, n'importa cumu. Cum'è l'altri, dà nomi fracichi à e so residenze. Le Sunlight, le Beverly Hills et le Clos des Oliviers. Cum'è per l'altri, u risultatu hè bof. Nant'à u liturale, in piaghja, in paese, in i lochi persi, hà fattu custruisce case, casali, residenze secundarie è vende à tutti. Positif, à deux pas de la quatre voies. Dice: Tout le monde le fait, pourquoi pas nous ? È hà una scusa. On vend, qu'aux Corses on vend. Ma sà ch'ellu ùn hè micca vera, è stumaca quelli chì eranu cun ellu. Vulia difende u so paese, infatti hà finitu per fà cum'è l'altri. Ben oui que c'est ça l'avenir. Si vergugnerà certe volte.